Боташланы Хаджи Мухаммадны къарачайлыла Шакай улу Хаджи дегенни, муридлери анга олиуллахды эмда шыйыхды дегенле. Ала Семенлени Исмаил бизни тизгинибизденди, бизни бирибизди деб тургъанла. Компартияны башчыларын ол зат къууандырмагъанына сёз джокъду. Анга къайгъыргъанла, ма бу Хюйланы къарнашла джазыучула Осман, Магомет, Назрилле. Бир золда Верховный Советге, СССР-ни Верховный Советине, РСФСР-ни джазыучуларыны тамадасы Леонид Соболев кандидат болады. Аны доверенное лицо, ышаннгылы адамы, институт доценти, джазыучу Хубийланы Магомет болады. Соболевге Хубийлары да мени тилеген этебиз. Исмайылны литературагъа къайтарыргъа керекди. Муну фахмусу энтда халкъгъа джараргъа керекди. Соболев биргесине къабарты-малкъар халкъны поэти Хюлен Къайсынны алады, Калмыкияны народный поэти Давид Кюгультиновну алыб, Октябрьгъа барады. Барыб, анда Исмайыл къонакъбайлыкъ этеди. Алайда аны джырларына тынгылайла. Анда анасын джырлайды, Минги тауну джырлайды, Акъ тамакъдан джырлайды, сейирсинелле бу фахму тёбе деб. А джашауу, турмушу къарыусуз. Юйчюгю самандан, полу топуракъ, джатмасыны тюбюнде эшек арбасы, хамуты бла эшеги. Ала анга сейирсиниб, къайгъырыргъа керекди деб, обкомгъа баралла. Ол сагъатда обкомну секретары Николай Лыжин былагъа аны къара чёпге атыб тургъанларын айталла. Ол, дейдиле, антисоветчикди. Кеси да маулутлагъа джюрюб, Къуранны къолуна алыб, динни джайыб айланнган адамды. Биз аны басмаларыкъ тюлбюз, дейди. Ала, мен ол кёзюуде биргелерине баргъанма, билеме. 1963-чю джыл июлну 6-сында Сюйюнчланы Азамат Къарачай шахарны КПСС-ни горкомуна Къарачай районунда джашагъан миллетни адабиятына, искусствосуна уллу юлюш къошхан юч адамны юсюнден тилекчи болуб, болушлукъ излеб письмо джазады. Анда биринчи Семенлени Исмайылны аты айтылады. Письмода былай джазылады: «Иногда труды человека, созданные им вещи, выглядят иными, ясными, будто обнажают самую свою суть, истинную свою ценность после его смерти. Все они престарелые, и, на мой взгляд, было бы благородным делом собирание всего ценного, что ими сделано до сих пор. У них это есть, и передача его в Государственный фонд при живых авторах». Джырчы Исмайылны атындан 1958-чи джыл майны 20-сында Сюйюнчланы Азамат Москвагъа, СССР-ни Баш Советини Президиумуна письмо ашырады. Ол письмода джырчы Исмайылгъа 1940-чы джыл Урунууну Къызыл Байрагъыны ордени берилгенин, «Огонёк» журнал дуниягъа аны белгили этгенин айтыб, орденни табдырыгъыз иесине деб тилекчи болуб джазады. Къралда хар ишге оноу этген коммунист партия Исмайылны къралны джауларыны тизгинине салыб, уллу фахмуну унутулгъанлагъа къошады. Къарачайны белгили акъылманы, джырчысы Семенлени Исмайыл 1981-чи джыл августну 1-инде ауушуб, Терезе элде асыралгъанды. Къачмагъыз, къачмагъыз а, къачханла кетиб баралла. Эй, алай баралла, ой. Шоюн сынджыр алмайын а, ой, алан къазансыз. Эй, алай къазансыз, ой. Мени сары атыма сабанла да кереги бла къалгъанды. Ой, алай къалгъанды, ой. Аны ариу айтыб а тутугъуз да, сабанладан алыгъыз. Эй, алай алыгъыз. Къыйынлыгъымы да аны юсюне салыгъыз. Ой, алай салыгъыз, ой. Жаш юйюне да бир къара жабыу жабыгъыз. Ой, алай жабыгъыз, ой. Сауутларымы да алда къашына тагъыгъыз. Ой, алай тагъыгъыз, ой. Кёрдемчилей ёлген болса, къара жамчы салыгъыз. Эй, алай салыгъыз, ой. Ауругъанланы къарагъыз да, къая тешикден алыгъыз. Ой, алай алыгъыз.